Lastimosamente no hace falta cruzar la frontera para encontrar personas que odian nuestro país, que odian nuestra cultura, nuestras raíces, que odian nuestro idioma. Y no es algo nuevo, no es algo que se acaba de viralizar, lo viene haciendo hace muchos años y sin embargo sigue trabajando en un medio de comunicación muy importante, discriminando a quienes hablamos y amamos el idioma. La señorita Carmiña Masi, comunicadora, ha'e chupe, akokuehe he'i aipo otramitaha hína oipe'aka hag̃ua inacionalidad paraguaya omoĩ hag̃ua italiana. Che ningo ha'emínte chupe natekotevẽi voi ningo okambia la ikuatia, ha'e ningo ohóntemarã voi ko ñande retãgui, porque mba'e sentido piko oguereko ha'e? Si estás escuchando, si estás viendo, no tiene ningún sentido que tengas unos documentos que digas que sos italiana, pero que sigas viviendo en un territorio que te da de comer, en un territorio nacional guaraní que te da trabajo. Cuando existen muchas personas que aman su nación, que aman su país, su cultura, su lengua, y que están aquí, que nadie los conoce, que de por ahí quieren una ventanita para entrar, yo creo que estás ocupando un lugar que no te corresponde. Así que eho porãntemarã ko Paraguáigui la péicha rejapo sapy'árõ, porque hetáma oremorrenega la ere la odio a los paraguayos, odio el guaraní, la mandioca. Nosotros no olvidamos lo que desde el 2011 venís diciendo, o incluso antes, de los paraguayos. Yo no olvido, y sé que vos tampoco estás olvidando, que odia al guaraní, que odia a los paraguayos. Es una pena, es una pena y eho porãntemarã. Che ha'e voínte, eho porãntemarã porque la nde nderehe mba'éko ore ndaha'emo'ãi rohóta romano mba'e hína la roñe'ẽ'ỹre la roñe'ẽ hag̃ua la nde reipotávante. Oreko roñe'ẽta la guarani ha ikatuha pee ha oimérõ rehecha ha rehendu hína ha ndereikuaái mba'épa ha'e eporandu, eporandu upérupi iñaranduvéa ndehegui pe eporandu ha ikatu hag̃uáicha eg̃uahẽ hu'ápe. Eho porãntema.